Aceh tanoh cincong lam lindong Allah, seuramoe Meuka lakap di donya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bansa lôn mandum bansa Aceh, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum hana pre-pre. Kru seumangat keu droeneuh mandum, bansa lôn bansa Aceh bansigom donya. Sigohlom lôn mulai untuk menyampaikan sikap lagée janji lôn dalam siaran langsung lôn nyoe, Syekh Igam, maka ulôn mulai, mari geutanyoe baca doa-doa dilée keupada para syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe, nyang geutinggai aneuk yatim, geutinggai janda. Nyoe untuk tasambot 16 thon MoU Helsinki nyoe. Geutanyoe tareunungkan, tabaca doa keupada para syuhada. Nyang uroe nyoe teuntée ka beubeda peue nyang lagée geucita-citakan oleh para syuhada, baik jajaran syuhada TNA, panglima-panglima nyang gagah, dan pada gurée-gurée geutanyoe mandum nyang ka geutinggai geutanyoe. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Syedara, syedara lôn mandum bansa Aceh bansigom donya. Mari lôn lakée meuáh lôn lanjutkan bacaan seulanjut jih. Mari geutanyoe tabaca Qul huwallahu ahad, Surat Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana nazahuka. Sadaqallah. Syedara lôn bansa Aceh bansigom donya, dalam meunjeulang 16 thon MoU Helsinki, lôn tuan jaweueb peumandum peue nyang jifitnah keu lôn dari awai sampoe 'oh uroe nyoe. Nyoe adalah bak jaroe lôn Al-Qur'an. Nyoe kon lôn jak meuhayang. Bak jaroe lôn Al-Qur'an. Disinoe lôn meusumpah bak droeneuh sibagai jawaban lôn tuan beujeuet keu peudoman droeneuh nyoe mandum. Peue nyang ka jifitnah keu lôn akan jiwoe laknat keu droe mandum. Jadi, uroe nyoe lôn meusumpah deumi Allah ateueh nan Al-Qur'an, ateueh tuntunan Rasulullah, ateueh peutunjok-peutunjok feureuman Allah deungon kitab suci Al-Qur'an. Dari thon 78 sampoe thon 2021, peumandum peue nyang lôn peubuet seulama nyoe, gohlom peureunah lôn meunjadi peungkhianat teuhadab peujuangan Aceh Merdeka. Lôn gohlom peureunah meunjadi sesuatu nyang meurugikan daripada peujuangan Aceh Merdeka. Justru lôn dari thon 78 sampoe 'oh detik nyoe, lôn mantong beupeugang teugoh keupada ideologi. Walaupun nyan ka tajicok damé oleh awaknyan, baik lôn tinggai di Aceh, baik lôn tinggai pat mantong, baik lôn tinggai di Australia, di luar negeri sekalipun pat mantong, lôn gohlom peureunah dalam hati, dalam pikeran lôn untuk mengkhianati daripada peujuangan peue nyang ka geuamanahkan oleh almarhum Teungku Hasan di Tiro bersama rakan-rakan, almarhum para syuhada Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan, dan ka lheueh tabaca doa bunoe. Jadi, bék lé lôn peupanyang. Bék lé meunjadi saboh bahasan teuhadab pribadi lôn. Tapi peue nyang lôn peugah nyoe adalah kon untuk keupeuntengan pribadi lôn, tapi untuk keupeuntengan bansa lôn, untuk keupeuntengan nasional bansa lôn, untuk meuhargai mandum peue nyang ka geupeubuet oleh para syuhada, TNA agam, TNA inong. Uroe nyoe nyang ka jizalimi, uroe nyoe nyang ka jisia-siakan, uroe nyoe nyang ka jigantoe GAM deungon KPA dan PA. Nyoe kheueh nyang lôn peugah sabe. Lôn hantom peureunah lôn keucam daripada anggota GAM. Lôn keudroe adalah anggota GAM, hana mungken lôn jak keucam. Maka bék sampoe teumakan fitnah deungon aneuëk-aneuëk cuak, deungon aneuëk-aneuëk para peungkhianat, dan nyang ka mangat-mangat deungon peungkhianat, dan nyang ka mangat-mangat deungon cok damé nyan. Jadi lôn hana lôn peupanyang lé nyoe, nyoe sibagai jawaban. Bék jikirém lé foto ata tasot, jikirém lé, kareuna nyoe lheueh damé. Lheueh damé nyoe teuntée geutanyoe na interaksi deungon soe mantong, tapi kon beumakna geutanyoe tajak peubloe peujuangan, kon beumakna geutanyoe takhianati pada peujuangan. Nyoe harôh neumat syedara-syedara lôn mandum bansa Aceh. Jadi lôn uroe nyoe hadir, seuteulah damé nyoe lôn hadir, lôn woe dari Australia 2008, lôn ka lheueh lôn kampanyekan bahwa peusoalan Aceh uroe nyoe ka dikhianati oleh Malik. Uroe nyoe mandum anggota GAM ka disia-siakan. Hanya deumi untuk jabatan awaknyan, wali dipeungeut. Deumi jabatan dan untuk péng awaknyan, aneuëk-aneuëk yatim dikhianati. Nyoe di lôn nyang hana rela lôn peugah bak ureuëng droeneuh, hana untuk keupeuntengan pribadi lôn. Jadi bék sampoe teumakan fitnah oleh droe-droe nyoe mandum. Maka uroe nyoe akan tasampaikan sikap bersama dan menjadi sikap nyang beutôi-beutôi untuk tacok sikap bahwa MoU Helsinki nyan adalah saboh peunipuan teuhadab bansa Aceh seucara nyata. MoU Helsinki nyan adalah saboh konsep untuk menghancurkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan lôn peugah sabe-sabe uroe nyoe. Lôn siap. Tapi, teutap dalam penyampaian nyoe, nyoe hanya lôn buka tabir bahwa nyoe keubohongan-keubohongan nyoe bék sampoe seupanjang masa. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan. Masalah damé, memang meunyoe ka dicok damé, geutanyoe teuntée na di dalam lingkaran damé. Apalagi lôn ka tinggai di Indonesia dalam huköm Indonesia, teuntée lôn harôh taat keupada huköm-huköm nyang dijalankan oleh Indonesia. Hana mungken lôn jak langgar, hana mungken lôn jak lawan huköm. Tapi lôn teutap beurdiri ateueh independen meunyampaikan peusoalan Aceh seucara teugas dan nyata. Nyoe neumat syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék teumakan deungon fitnah-fitnah. Nyoe ka habéh cara lôn peugét syedara lôn. Nyoe Al-Qur'an, kon lôn meu'en-meu'en. Jadi nyoe ka seb jawaban lôn deungon Al-Qur'an nyoe. Bék sampai uroe nyoe droeneuh dipeupeucah beulah lom, bék diadu domba. Awaknyan nyang adu domba geutanyoe, dipeugah geutanyoe nyang adu domba. Awaknyan nyang peugét peurpeucahan, dipeugah geutanyoe nyang peupeucah bansa. Nyoe nyang teujadi, nyoe kheueh nyang paleng zalem uroe nyoe harôh talawan oleh geutanyoe, syedara-syedara lôn. Syedara lôn bansa Aceh bansigom donya, saleuem keu droeneuh mandum bansa lôn nyang di luwa nanggroe. Harôh neupeukuat, neupeukong droeneuh, harôh neusampai sikap, bék sampai aneuk bansa uroe nyoe teubré lagée hana lé pat lé di meungadu sapeue. Memang beda watée masa na prang panyang deungon RI. Beda watée na masa Teungku Abdullah Syafi'i. Beda watée na si Arjuna, Teungku Arjuna nyan rakan lôn, syedara-syedara lôn. Nyan saboh sipeujuangan. Watée na Teungku Ishak Daud, watée na Aman Kandang, watée na Rahman Paloh, watée na Din Kribo, Rambo, dan seterusnya, dan bansigom panglima-panglima nyang siap maté beudiri ateueh peujuangan Aceh Merdeka. Nyoe kon muayang-muayang. Tapi seuteulah MoU nyang teujadi, seuteulah digantoe panglima oleh Muzakir Manaf uroe nyoe, maka dipeuceubre bansa Aceh bahwa beuditeupeue oleh bansa Aceh watée masa konflik GAM leubeh daripada 20 ribée. Ha? GAM leubeh pada 20 ribée droe, kon 3 ribée droe GAM. Nyoe nyang harôh tapeutanyakan keupada ureuëng-ureuëng nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Ureuëng jameun watée masa na Teungku Lah, rakyat deungon GAM, GAM deungon rakyat saléng beurbahu-bahu. GAM dibantu oleh rakyat. Nyang bloe beudé GAM adalah rakyat. Nyang bloe beudé GAM u mandum elemen rakyat nyang na di Aceh. Baik nyan peue mantong keu nyang keureuja, hana peue lôn peujelaskan panyang. Hana beudé oleh GAM jak bloe keudroe idum nyan. Meunyoe panglima nyang ka mangat-mangat nyan, pat na beudé jak bloe keudroe. Mandum nyang ibloe beudé nyan adalah oleh rakyat bansigom donya. Syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék neuanggab ureuëng-ureuëng nyang muprang tok keu uroe nyoe nyang cok kuasa untuk peubloe Aceh uroe nyoe. Nyoe beuneupahamni oleh droe mandum. Maka di dalam 16 thon MoU Helsinki, nyoe jawaban Al-Qur'an nyang ka lôn sampaikan keupada droe nyang seuréng neufitnah, neukhiat, neufitnah teuhadab diri lôn. Nyoe ka lheueh lôn seubah, untuk neuikuti daripada video, haba-haba lôn nyang ka lheueh likot dan seterusnya. Jadi uroe nyoe lôn peutrang siap lôn akan maté atau didrop demi lôn peutrang peusoalan Aceh seucara trang beurang. Bahwa uroe nyoe deungon hadirnya KPA, nyan kheueh saboh sumber nyang membuat ideologi Aceh Merdeka runyam, teubeuet dari eungkheue-eungkheue. Deungon na lahé nya KPA, maka ideologi Aceh Merdeka teubeuet daripada eungkheue-eungkheue. Deungon dia meureubot-reubot jabatan gubernur, deungon reubot-reubot jabatan daripada bupati dan seterusnya, sampai jeuet keu panglima pramuka, nyan saboh peulecehan terhadap ideologi Aceh Merdeka. Nyan beuneupahami. Maka 16 thon uroe nyoe harôh na cok sikap oleh bansa Aceh bansigom donya. Hanjeuet lé tajok peusoalan Aceh keupada KPA. Hanjeuet lé tajok peusoalan Aceh keupada partai politik. Hanjeuet lé tajok peusoalan Aceh keupada ureuëng-ureuëng nyang ka mengkhianati bansa Aceh, ureuëng-ureuëng nyang ka mengkhianati pada ideologi Aceh Merdeka. Nyoe nyang lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansa Aceh. Na limong boh poin nyang ka lheueh lôn rancangkan. Seumoga poin nyoe jeuet keu acuan untuk tasampaikan untuk 16 thon MoU Helsinki. Nyang jeulaih geutanyoe hana lé tapreh-preh. Hana lé tapreh-preh, hana lé tajak saba-saba, hana lé piléh-piléh gubernur di Aceh, hana lé piléh-piléh bupati di Aceh, hana piléh lé di DPRA di Aceh. Uroe nyoe tapeugleh mandum. Maka di dalam poin limong boh nyoe harôh na saboh poin tabeuet beundera putéh bak bansa geutanyoe, bahwa menyatakan simbol keukalahan di bawah MoU Helsinki, simbol pengkhianatan di bawah MoU Helsinki, simbol bahwa Aceh harus kembali kepada bansa Aceh secara nyata. Nyoe lôn peugah syedara-syedara lôn, bék dikait keunoe, dikait keudeh, dikirém foto ata sot-sot. Ha? Hana jiteupeue peue nyang talakukan, peue nyang tapeugét, peue nyang tadebat, peue nyang hana jibahas nyan. Nyoe kheueh sibagai pengkhianatan, nyoe kheueh sibagai aneuëk-aneuëk cuak nyang bermain-main uroe nyoe di Aceh. Nyoe beuneupahami syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Maka lôn surukan keupada droeneuh, di luwa nanggroe meusaboh droe, di dalam nanggroe meusaboh droe, tapilah uroe nyoe KPA apabila hana jiteubiet droe, teutap bak sawoe KPA. Meunan cit PA hana jibubarkan droe dari partai, tatinggaikan partai nyan, tanyoe tapeusiblah. Maka mandum GAM-GAM nyang independen, mandum GAM-GAM nyang dong bak garéh peujuangan, pisah droe. Akan tamita pertanggungjawaban kepada RI dan GAM-GAM nyang ka khianati peujuangan nyoe, nyang membuat rakyat terpecah belah, nyang berpotensi konflik kembali. Nyoe kheueh nyang geutanyoe sayangkan. Maka dasar nyoe kheueh lôn bangkét atas keterpanggilan. Hana peurintah dari soe-soe mantong. Hana lôn pajoh gaji dari bangai. Sejak dari thon 78 sampai 2021, hana lôn meukait-kait deungon peurintah gob mantong. Lôn mantong lôn dong bak garéh peujuangan lagée amanah. Bék jak fitnah nyoe, jak fitnah jih uroe nyoe. Nyoe ka lôn sampaikan lom seucara teugas. Maka syedara-syedara lôn mandum, lôn hantom lôn hina GAM, maka lôn justru lôn angkat nama besar GAM. Nyoe beuneuteupeu oleh droe. Masalah damé, damé adalah harus na keujelasan, damé harus na keupastian, damé harus sesuai deungon keuinginan bansa Aceh, bék keuinginan keulompok syedara-syedara lôn mandum bansa Aceh. Nyoe kheueh nyang harus neupahami. Nyoe lôn peugah pernyataan di Siat sampai 30 menit baru lôn jaweueb-jaweueb haba-haba droe mandum syedara-syedara lôn. Uroe nyoe tadiskusi, uroe nyoe tacok saboh sikap beusama. Na limong boh poin, eunteuk akan lôn sipreuk limong boh poin nyoe bak status lôn. Nyoe jeuet neucok acuan, nyoe peureulée neupeurbaiki, neupeurbaiki. Tapi saboh poin nyang bék neurubah, yaitu takibarkan bendera putéh bansigom donya ateueh nama bansa Aceh, bahwa uroe nyoe Aceh uroe nyoe di bawah MoU sendiri gagal, bahwa di bawah MoU peusaboh pengkhianatan nyang paleng rayeuk sejak na Aceh. Nyoe nyang harus neupahami syedara-syedara lôn mandum. Dan seterusnya, MoU Helsinki nyoe harus serahkan bak rakyat, serahkan bak ulama, serahkan bak TNA GAM, TNA inong nyang mantong independen, serahkan bak tokoh-tokoh GAM nyang mantong tinggai di luwa nanggroe. Jadi uroe nyoe peureulée Malik Mahmud harus tarék mandat. Uroe nyoe han jeuet lé tabiarkan pada Malik Mahmud CS, bak Muzakir Manaf CS. Meunyoe jih mantong diikot jeuet keu gubunur, silakan. Geutanyoe hana talarang. Tapi tapeuhareuem ureuëng-ureuëng nyang kana di dalam GAM jak ikot gubunur. Tapeuhareuem ureuëng-ureuëng nyang ka meusumpah daripada peujuangan untuk jak cok jabatan bari untuk 16 thon ukeue. Nyoe harus neupeudoman syedara-syedara lôn bansigom donya. Jadi lôn berhadapan deungon Al-Quran. Peue nyang lôn peugah nyoe lôn tanggung jaweueb. Bék eunteuk peucit fitnah meunoe, fitnah meudeh. Neuteupeue lôn watée tinggai di Australia, teuntée beda watée lôn ka tinggai di lam nanggroe. Watée lôn di luwa nanggroe, teuntée beda geurakan nyang lôn sampaikan watée lôn tinggai di lam nanggroe. Tapi u mandum teumpat lôn tinggai nyoe, u mandum lôn pike untuk keupeuntengan bansa lôn, untuk keupeuntengan nasional bansa lôn. Lôn pike untuk keupeuntengan mandum para syuhada nyang geutinggai oleh almarhum mandum. Aneuk yatim, janda, nyang weueh that até lôn adalah TNA GAM, TNA inong uroe nyoe nyang hana soe pakoe. Nyoe beuneupahami syedara-syedara lôn. Bansa Aceh bansigom donya, bék jipake ngon KPA. Lôn peugah KPA, gara-gara lahé KPA, hantom tadeungoe lam peujuangan na KPA. Berbeda KPA deungon GAM. KPA adalah, nyoe lôn peugah bak droeneuh, KPA adalah Komite Peralihan Aceh. Berarti dialih dari ideologi Aceh Merdeka menjadi ideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tapi pakon hana disampaikan secara terbuka? Pakon dipeungeut-peungeut rakyat? Pakon dipeungeut-peungeut TNA? Pakon diyue saba, pakon diyue preh? Tapi sementara awaknyan jicok mangat droe, jipeukaya droe, jipeucok jabatan laju nyang awai tameusumpah. Watée jameun, watée na bansa teuh, jak ikot upacara atau jak nonton upacara keubesaran merdeka RI, watée jiwoe ipeuhabéh, kareuna ipeugah peungkhianat, ipeugah cuak. Tapi awaknyan uroe nyoe nyata-nyata si Muzakir Manaf sibagai panglima jeuet keu panglima pramuka, mubalot mirah putéh bak badan, meutempé bak talak burông garuda. Peue kheueh nyan kon di ateueh peungkhianat? Hah? Pakon meunyoe baroe kon mandum bansa dipoh maté keutika berhadapan deungon RI, berbicara deungon TNI dan polisi. Tapi awaknyan uroe nyoe nyang kawai awaknyan uroe nyoe adalah kerjasama deungon polisi dan TNI. Bék jak fitnah geutanyoe nyang mantong berdiri tegak ateueh peudirian geutanyoe. Hana tacok jabatan, hana tatamong lam partai, hana sapeue-sapeue. Bék hanya sekedar interaksi geutanyoe deungon, kareuna nyoe ka meunyan jiteuek poin, jikirém foto-foto shot sabe. Nyoe nyang lôn peugah, lôn hana peureulée lôn keucam keu siapa saja. Kareuna nyan berdasarkan jih hana iéleumé mungkin, hana dipahami mungkin. Memang dasar aneuk cuak, memang dasar aneuk peungkhianat. Maka nyang na lam ulée tok hanya dibela-bela peungkhianat. Nyan nyang na lam ulée jih. Hana dipeugah ateueh beutôi, beutôi dipeugah salah, memang harus salah, harus dilawan keusalahan nyan. Harus jipeutrang peue nyang salah nyan. Geutanyoe teutap berdiri ateueh nyang beutôi, syedara-syedara. Lôn ka lôn baca wa qul jaa, dikeue Al-Quran, kon lôn wayang-wayang. Apabila memang na nyang meuzalimi, na nyang mengkhianati daripada, maka beu Allah jok pangpo ruang ruyoe donya ngon akhirat jih. Bék jak meuwayang-meuwayang, bék jak fitnah-fitnah. Seumandum keu ureuëng-ureuëng nyang teungoh bergerak untuk mengangkat seumangat bansa lom untuk tampil lom, bék sampai peungeuet seumbahyang masa. Tolong handphone. Syedara-syedara lôn. Jadi nyan mandum uroe nyoe, 30 minét lôn peugah haba dan uroe nyoe lôn peugöt masalah mukadimah nyan man seuluruh Aceh. Neupeugöt keu droeneuh sesuai ngon ileumèe droeneuh, ngon peungeutahuan droeneuh, teumpat droe tinggai. Deungon nyan mukadimah. Tapi poin nyang lôn keuneuk peugah, siapa nyan? Intan. Poin nyang lôn peugah na limong boh poin nyang ingin lôn sampaikan pada droeneuh. Nyoe jeuet keu poin acuan dan bak tanggai 16, bak tanggai 15 alah jeuet nyoe eunteuk tabaca beusama. Masalah mukadimah nyan teugantung teumpat droeneuh tinggai. Mukadimah atau pembahasan alasan-alasan tapeuteubiet statement nyoe nam limong boh poin nyan teugantung teumpat droeneuh tinggai, teugantung ileumèe droe, teugantung wawasan droe, teugantung droeneuh kiban cara untuk neupike, seumoga neupeugöt saboh rangkuman daripada persoalan Aceh 16 thon ka MoU Helsinki hana untuk hadir keupeuntingan rakyat. Nyan neuolah keu droeneuh. Tapi eunteuk akan lôn kirém hasil mukadimah lôn bak tanggai 10 Agustus, berarti limong uroe, sigohlom 15 Agustus lôn ka lôn kirém bak status lôn. Meunyoe cok peudoman mukadimah lôn, jeuet. Tapi nyan teuseurah berbeda-beda. Mandum nyoe harôh tatanggung jaweueb nyoe maséng-maséng. Nyang peunteng lôn peusan bak droeneuh, peue mantong neulakukan harôh neujaga bék na peulanggaran-peulanggaran huköm, bék na keu geutanyoe seru-seruan untuk kekerasan, bék na seru-seruan geutanyoe untuk bermacam-macam nyang sifatnya mudah dijerat huköm. Nyoe nyang lôn peusan. Nyoe nyang lôn peusan. Tapi geutanyoe teutap beudiri ateueh keupeuntingan bansa. Geutanyoe beudiri ateueh keupeuntingan nasional Aceh deungon cara geutanyoe, teumpat tinggai geutanyoe, deungon pikeran geutanyoe. Nyan nyang peureulée lôn peugah. Maka oleh sabab nyoe, lôn seubut uroe nyoe dalam pernyataan lôn. Meunyoe pun nyoe lôn seubut mukadimah lôn panyang. Tapi lôn seubut dari segala mukadimah nyoe, kemudian di sinoe nyang jeuet tacok poin adalah sebagai berikut. Limong boh poin. Pertama, nyoe simak dan untuk jeuet neuikutin bak siaran nyoe, kemudian soe nyang cok YouTube, ha, bék peugah lôn YouTube, lôn Al-Quran lôn sumpah, lôn kon YouTuber. Ha, nah, setiap nyoe lôn sumpah lé, lôn kon YouTuber. Lôn hadir ateueh keusadaran diri lôn untuk menyampaikan tentang Aceh nyang seusunggoh jih. Lôn ingin lôn buka tabir, bék sampai teujadi pembohongan-pembodohan sepanjang masa. Bék dipulo peujuangan, lheueh nyan dipulo lom MoU Helsinki untuk kepentingan pribadi dan kelompok. Sementara masalah peujuangan ka dikhianati. Nyoe keuh nyang lôn buka. Maka 16 thon MoU Helsinki, maka oleh mandum bansa Aceh, maka dalam hal ini kami atas nama bansa Aceh independen mengeluarkan sikap tegas atas belum ada kepastian dalam mengimplementasikan butir-butir MoU sebagai berikut. Satu, meminta RI dan GAM untuk membentuk delegasi khusus dalam menuntaskan perjanjian damai RI dan GAM sesuai apa yang telah disepakati di dalam Independen dibentuk dari apa yang telah disepakati dalam MoU Helsinki oleh delegasi independen yang dibentuk dari perwakilan tokoh-tokoh GAM yang independen, dari tokoh-tokoh ulama yang independen, dari tokoh-tokoh mahasiswa yang independen, dari perwakilan panglima GAM seluruh wilayah yang independen, baik dari luar negeri maupun di dalam negeri. Jadi, poin phon nyang tamaksud independen, ureuëng-ureuëng nyang hana tamong di dalam partai politik, GAM-GAM nyang hana tamong dalam partai politik, atau GAM-GAM nyang ka tamong lam KPA jiteubiet droe, dinyatakan droe jiteubiet masuk kepada GAM nyang independen, makna jih GAM nyang hana tamong di dalam partai, GAM nyang hana tamong di dalam pemerintahan, GAM nyang hana tamong lom nyang ka cok-cok mangat daripada MoU Helsinki, GAM nyang hana pulo-pulo lom produk MoU Helsinki. Nyoe nyang geukheun independen. Dua, meminta RI dan delegasi GAM untuk tidak melanjutkan pilkada di Aceh sementara waktu. Dan dan pemerintah di Aceh dapat ditunjuk dengan cara pemerintahan sementara dari setingkat gubernur, bupati, wali kota oleh kesepakatan dua belah pihak, baik pihak RI maupun pihak GAM. Nyan poin keudua. Jadi, geutanyoe hana lé taadakan pilkada di Aceh sigohlom na saboh keupastian teuhadap MoU Helsinki. Peue mantong nyang hase daripada MoU Helsinki harus disampaikan bersama. Geutanyoe hana lé piléh gubernur, jeuet dipiléh oleh para peutinggi dua belah pihak. Ha, nyan nyoe adalah wacana, nyoe adalah statement keureuh geutanyoe. Hana moyang-moyang. Nyoe teugantung keupada bansa Aceh. Ha. Nyoe kon teugantung bak lôn. Nyoe lôn hanya meuluatkan konsep dan pikeran. Nyoe mandum jeuet keu pikeran bersama. Ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Lhèe. Meminta pihak ketiga untuk menjadi mediator dalam pembicaraan lanjutan pembahasan damai fase kedua, fase runding RI dan GAM independen. Berarti GAM nyang independen nyoe kemudian tapeugöt delegasi. Karena delegasi daripada Malik Mahmud ka hana lé. Ka habéh tuha, na nyang ka meuninggai, na nyang ka hana lé sajan Malik Mahmud dan seterusnya. Tinggai sidroe Malik Mahmud. Arti jih, nyoe han sép ureueng untuk tabahas persoalan Aceh. Nyoe nyang lôn peugah barô. Han sép persoalan. Arti jih awak nyoe dipeuhabéh thon keu thon untuk cok mangat droe. Ha, nyan nyang peureulèe neupahami oleh ureueng droe. Hana dibahas kiban keulanjutan daripada MoU Helsinki. Hana diduek rundeng lé. Ka keuh icok mangat jeuet keu KPA, icok mangat jeuet keu Partai Aceh, icok mangat jeuet keu wali nanggroe, icok mangat jeuet keu gubernur, icok mangat jeuet keu bupati. Tapi sementara persoalan substansi perjuangan yang harus selesai hana lé dibahas. Ha, nyoe nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh mandum. Jadi, harus neupahami nyoe mandum. Nyoe keuh tujuan daripada geutanyoe. Nyoe lôn peugöt wacana. Nyoe gohlom final. Apabila lôn kirém bak status untuk neupeurbaiki dan seterusnya, lôn siap meunerimong mantong. Nyoe hanya pemikiran. Tapi nyoe secara pribadi lôn, tetap nyoe adalah harus tasampaikan secara tegas. Karena untuk jeuet nyang wajéb neusampaikan bak seluruh wilayah. Karena geutanyoe tagerakkan massa tetap diganggu oleh peureté-peureté khianat, pengkhianat nyan dum. Hana akan meuhase geutanyoe. Akan disampaikan meunoe bak keamanan, disampaikan meudeh agar teuhambat geurakan tanyoe. Nyoe peureulèe pahami. Beuet. Bila dalam batas watèe thon 2003 belum ada titik penyelesaian secara menyeluruh, maka sebaiknya MoU Helsinki dan GAM dibubarkan saja. Jadi, bak poin peuet, apabila MoU ka lheueh tapeusampoekan konsep, ide, pikeran meunoe hana soe deungoe, maka geutanyoe tacok tindakan MoU nyan tayue tiek lam krueng keudeh, tayue tiek lam laôt raya keudeh hana peureulèe. Nyoe nyang peureulèe harus tasampaikan secara keras, tegas, tapi nyoe demi untuk menjaga kedamaian bèk sampai terjadi konflik baru di Aceh. Nyoe harus dipahami oleh semua pihak. Jadi, geutanyoe sép alasan geutanyoe untuk tasampaikan nyoe. Limong. Limong adalah, kami meminta seluruh bansa Aceh yang independen hana kecuali, GAM independen, ulama independen, mahasiswa nyang ka lheueh lôn sebut nyoe, mengibarkan bendera putih sebagai simbol telah gagalnya MoU Helsinki. Mengibarkan bendera putih sebagai simbol perjuangan GAM di miyueb MoU Helsinki ka menyerah. Sebagai simbol persoalan Aceh kembali kepada rakyat. Mandat MoU Helsinki sudah kita cabut dari delegasi GAM di bawah pimpinan Malik CS dan Zakir CS. Nyoe keuh limong boh poin nyang harus neupike oleh ureueng droe, neudiskusi oleh ureueng droe watèe mantong na. Nyoe uroe nyoe tanggai 4. Jadi tanggai 5, tanggai 6, tanggai 7, tanggai 10. Ketika hana lom na perubahan dari pihak-pihak mantong nyang memberi masukan, maka tetap tanggai 16, tanggai 15 lôn akan lôn sampaikan statement nyang secara. Soe nyang ikot nyan keuh menjadi bahagian daripada ureueng nyang memang teungoh geupike terhadap pikeran Aceh. Tapi ketika nyang hana ikot teuh hana peue tapeubengeh droe. Nyang penting di dalam setiap thon nyoe, geutanyoe tahimbau, taserukan, semoga mandum bansa Aceh nyoe beumeusaboh droe mandum elemen. Baik nyan dari KPA, baik nyan dari PA, dari peue mantong, asai awaknyan ka sadar, disampaikan keusadaran droe untuk kembali kepada cita-cita perjuangan. Geutanyoe seudap hana jeuet tampake, maka bèk na pihak-pihak nyang jak adu domba, bèk na pihak-pihak nyang jak peugöt suasana-suasana, semoga geutanyoe terjadi konflik intern nyang berdarah-darah. Bèk sampai kembali kepada Perang Cumbok Jilid 2. Apabila terjadi Perang Cumbok Jilid 2, maka awak-awak nyang ka mangat-mangat, awak-awak nyang ka keuseunangan dalam MoU Helsinki, awak-awak nyang ka na jabatan, nyan keuh ureueng ilèe nyang akan habéh di bumoe Aceh nyoe. Bèk kapike peue. Bék kapike kapancéng-pancéng ureuëng dum bahwa kaancam meunoe, kaancam meudéh. Ka lheueh kuserukan bersatu, tapi jawaban untuk kaancam. Ka lheueh kuserukan untuk kembali kepada pembicaraan damai, pembicaraan persoalan MoU, tapi nyang kajaweueb adalah damai, nyang kajaweueb adalah ancaman oleh awak kah. Hana ka-open. Maka dalam hal nyoe lôn apresiasikan kepada mahasiswa, aneuk-aneuk lôn nyang ka neugerakkan pikeran droeneuh untuk neulakée tanggung jaweueb bak Sinopharm nyan, untuk neupeutheun Sinopharm, nyan adalah bahagian daripada perjuangan uroe nyoe. Daripada taseungab, daripada taseungab droe tabiarkan kejahatan, kezaliman yang dilakukan merajalela di Aceh, nyoe leubeh jeuhet daripada pengkhianat-pengkhianat uroe nyoe nyang na di Aceh. Nyoe neupahami oleh droeneuh syedara-syedara lôn dum. Bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Kru seumangat droeneuh lagée janji lôn. Nyoe lôn ka seb lôn sampaikan 30 menit untuk saboh acuan pembicaraan geutanyoe untuk tadiskusi. Nyang penting bék mupake sama keudroe-droe, bék saling mengancam-mengancam sama keudroe-droe, bék melakukan pelanggaran-pelanggaran hukum yang mudah dijerat droeneuh deungon hukum Indonesia. Karena ka lôn peugah di Aceh nyoe hukum Indonesia secara penuh. Hukum yang dipegang oleh Polda, hukum dipegang oleh mandum struktur dari hukum nasional. Hana hukum dari GAM, hana power dari GAM. Karena KPA ka dirubah droe dari GAM jeuet keu KPA. Karena GAM ka dirubah jeuet keu PA. Maka awaknyan harus tunduk patuh kepada Jakarta. Awaknyan harus tunduk patuh kepada Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Awaknyan harus menjadi sambong jaroe untuk menghancurkan ideologi Aceh Merdeka di Aceh. Nyoe neumat syedara-syedara lôn. Jadi uroe nyoe kru seumangat. Nyoe ka jeuet, uroe nyoe ka lôn stop lé siat. Nyoe Al-Quran ka lheueh lôn peugah. Nyoe sebagai jawaban. Bék sampai timbul fitnah dipeuhanco pikiran-pikiran ureuëng göt-göt oleh aneuk-aneuk cuak nyang aneuk pengkhianat nyang ka mangat-mangat deungon musuh. Ka lheueh lôn sumpah meuulang-ulang kali. Lôn dari thon 78 sampai 2021 uroe nyoe, lôn gohlom pernah menjadi antek-antek dari soe mantong. Lôn gohlom pernah mengkhianati perjuangan. Lôn gohlom pernah kerja deungon lawan untuk menghancurkan ideologi perjuangan. Nyoe nyang peureulée neupahami oleh droeneuh mandum. Bék jeuet keu fitnah, kirém lé foto ata tasot, hana diubah-ubah nyan laju. Hah? Neukalon keudroe neuh, peue nyang dikirém, kiban foto nyang tadong, kiban awak laén nyang dong. Nyang beuneupahamí lôn interaksi, nyoe lôn sampaikan secara tegas. Ha, tapi nyan mandum, ilôn hana jak peureumeun ateueh fitnah-fitnah. Malah lôn nyang fitnah-fitnah keu lôn, lôn lakée doa bak Allah, beusadar, beu Allah peumudah u mandum urusan, beu Allah peutok até untuk dihentikan fitnah-fitnah nyang hana beuguna. Kru seumangat. Syedara lôn mandum, bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya khusos nyang na di Aceh. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Droeneuh TNA GAM, TNA inong, nyang uroe nyoe hana soe peureumeun, nyang hana teumpat meungadu lé. Saleuem weueh até lôn keu droeneuh mandum. Aneuk-aneuk yatim nyang geutinggai di para syuhada, saleuem weueh até lôn keu droeneuh. Lôn hana mampu melakukan sesuatu terhadap droeneuh untuk lôn gusok ulée droeneuh, ulôn bri sesuatu untuk droeneuh. Karena uroe nyoe kekayaan Aceh, uroe nyoe hasil daripada perjuangan Aceh, uroe nyoe hasil daripada ka dimuek oleh peuté-peuté pengkhianat nyan mandum. Jadi geutanyoe hana ruang untuk tamita raseuki na, hana ruang untuk tapeugöt ekonomi untuk kepentingan rakyat na, hana, ka dikuasai oleh, karena awaknyan kerja sama antara KPA dengan partai, antara partai dengan pemerintah. Nyan laju-laju nyang cok mangat uroe nyoe. Maka lôn lakée meu'ah pada droeneuh ateueh pribadi lôn. Hana mampu lôn jak gusok ulée ureuëng droeneuh. Hana mampu untuk jak lôn jak kunjungi ureuëng droeneuh untuk lôn bri sesuatu. Tapi nyoe keuh haba lôn, haba nyang lôn peugah nyoe, seumoga beuna ureuëng nyang akan mampu jak gusok ulée ureuëng droeneuh. Karena lôn keterbatasan. Karena lôn hanya punya keinginan untuk membuat sesuatu untuk Aceh yang lebih göt. Ternyata ureuëng nyoe dikuasai oleh peuté partai pengkhianat. Maka untuk tabuat Aceh leubeh göt ukeue, hilangkan dilée pengkhianat daripada kekuasaan. Hilangkan lé peucayaan rakyat kepada pengkhianat. Hentikan piléh-piléh gubernur bupati kepada pengkhianat. Nyan keuh solusi nyang terbaik, syedara-syedara lôn. Karena geutanyoe hana mungken ék tamuprang. Karena beudé ka ikoh, beudé rakyat ka ikoh. Ha? Beudé rakyat ka ikoh. Beudé hasil ikoh-koh beudé rakyat nyoe dipeukaya droe. Beudé hasil ikoh-koh dari TNA, TNA dipeukaya awaknyan cok jabatan. Bendera bintang buleuen nyoe digantoe deungon bendera partai. Kiban jak peujuangkan nyoe hana mungken lé jak peujuangkan oleh partai, karena awaknyan harôh tundok keupada Mendagri, gobnyan harôh tundok keupada Jakarta. Hana mungken jak peujuangkan lé. Pakon lôn hana lôn kibarkan bendera nyoe? Karena watée takibarkan nyoe dianggap ka meulanggar huköm ngon Indonesia, syedara-syedara lôn. Hai tanyoe konyol, nyang cok mangat awaknyan laju-laju. Maka bak tanggal 15 Agustus ukeue nyoe, di lôn hana peunah lôn serukan harôh neupeuék bendera nyoe. Karena hana neupeuék pun hana beumakna jeuet keu bendera provinsi. Tapi nyang peunteng nyang na lôn serukan adalah peuék bendera putéh. Ha, sebagai tanda nyang ka lheueh lôn peugah-peugah bunoe syedara-syedara lôn. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn. Ha, ban sigom donya nyang di Malaysia, droe-droe nyoe that lôn teupeue hana peunah gencar gentar dalam menghadapi fitnah-fitnah yang disampaikan oleh pengkhianat dan cuak nyang seulama nyoe jeuet neubeda-bedakan droeneuh ureuëng Aceh nyang cerdas, ureuëng Aceh nyang punya kritis, jadi jeuet neubeda-bedakan kiban nyoe kiban jih jeuet bedakan. Kru seumangat. Teungku Muhammad Hanafiah, jroh, nyan teuntée sangat peunteng jeuet dibaca oleh syedara-syedara tanyoe. Dira Tabir, kru seumangat. Peujuangan bék keundu, hana tapeukeundu. Libra nyang sabe-sabe mengikuti, nyang meubri support, nyang keu lagée ureuëng droeneuh atasi aneuëk-aneuëk pengkhianat, atasi nyang bék neupake. Nyang bék neumancam-ancam, karena nyang dipancing tu untuk mengancam saudara. Meunyoe ta-ancam awaknyan langsung ilapor tanyoe bak polisi. Meunyoe ban ka dilapor tanyoe polisi, tanyoe ka teujerat huköm. Maka lôn hantom lôn ancam awaknyan, malah lôn naseuhat awaknyan. Nyan keuban geutanyoe, karena awaknyan ureuëng teungoh ipancing-pancing geutanyoe nyang teungoh tapike teuhadap keupeuntengan bansa, nyang teungoh tapike teuhadap nasional Aceh, dipancing geutanyoe. Jroh, T Sabri sedang menonton, John Brand. Jroh Teungku John Brand nyoe keu lôn baca, karena lôn ka lôn peugah 30 menit, lôn peugah ilée sikap, seumoga jeuet keu diskusi geutanyoe. Jroh John Brand, ka lôn baca komen droe, kru seumangat. Nyan inoe lôn baca saboh-saboh laju nyang beujalan. Mungken nyang ka lewat, hana sempat lôn baca. Meunan cit murhaban, nyoe saboh-saboh lôn baca. Kru seumangat keu droeneuh. Dan na nyang jempol, na nyang salam, salam kru seumangat. Jadi nyang peugöt-peugöt video, nyang cok YouTube, lôn apresiasi keu droeneuh. Nyang lagée nyoe cepat. Watée kirém statement, pernyataan droeneuh, cepat. Teungku Mus jempol. Keutika hana lôn seubut nan droeneuh satu persatu, ka lôn kru seumangat meumandum aneuëk bansa lôn nyoe ka jamak. Nyoe harôh neupahami. Jadi uroe nyoe pakon lôn berbeda, lôn peuduek Al-Quran, lôn baca Al-Fatihah berdasarkan dalam Al-Quran. Seumoga beuteujaweueb, karena lôn hana lôn jaweueb nyang fitnah-fitnah nyan. Karena lôn seurah bak Po teu Allah. Maka lôn baca, "Wa qul ja'al haqqu." Jadi soe-soe nyang memang, nyang batil akan hanco. Jadi soe-soe nyang peungkhianat akan woe laknat keu peungkhianat nyan keudroe. Jadi nyan nyang peureulée jeuet tabaca, syedara-syedara lôn. Bang Raza, Teungku Habibi Maulana. Lôn lakée meuáh karena cepat that, hana mungken jeuet lôn baca, tapi lôn pahami peue nyang droen baca. Usman Us. Pike ureuëng Aceh, bék lé teungeut. Nyoe keuh nyang tujuan geutanyoe, bék sampai dipeungeut sepanjang masa. Muhammad Hanafiah. Kru seumangat Teungku Muhammad Hanafiah di Denmark. Nyoe di Denmark nyoe. Saleuem peumulia kamoe dari nanggroe keu ureuëng droen mandum nyang di luwa. Teutap neupeukuat keukuatan, seumoga aneuëk bansa bék ceuribri. Neupeusaboh droen, seumoga aneuëk bansa bék ceuribri. Kamoe nyang jeuet meulakukan di dalam nanggroe hanya untuk membuka tabir-tabir ureuëng droe teuseurah. Kiban nyang göt nyan urusan ureuëng droe di luwa. Kamoe nyang na di dalam nanggroe nyoe peue nyang jeuet kamoe peulaku, peulaku laju. Nyang kamoe han jeuet meupeulaku hana kuasa lôn lakée meuáh seucara pribadi dan seucara mandum aneuëk bansa nyang mantong dong independen. Syamsi Syahki. Hana lôn teupeue peue tuléh. Coki, Coki. Kiban tanggal 15 nyan ikot nyang ka lheueh lôn peugah. Bak siaran langsung nyoe ka lheueh lôn peugah likot. Ureuëng droeneuh ban tamong, bék lé lôn ulang. Tapi teutap geutanyoe tapeugöt pernyataan sikap. Tapeugöt pernyataan sikap bahwa tanggal 15 nyoe geutanyoe tapeugöt, meunurot peumikiran lôn mantong gohlom final, na limong boh poin nyang tatuntut. Nyan ka lheueh lôn peugöt di dalam pernyataan lôn bunoe. Eunteuk tanggai 10 atau tanggai 11 lôn peugöt bak status lôn, nyoe keuh poin-poin nyang tatuntut. Jadi nyang keu lagée-lagée nyan geutanyoe hana peue tajak tanggapi ureuëng-ureuëng nyang lagée ka geusampaikan nyang hana peureulée tabaca, hana peureulée tabaca, tapi teutap tameudoa keu ureuëng-ureuëng nyang seumike mantong nyan ban Al-Quran tamat bak jaroe, mantong haba jih teutap han akan teubuka hati ureuëng-ureuëng lagée nyan. Nyang kheun khatamallahu, ha, ka geucab lé Allah Taala. Ha, jadi nyan ureuëng-ureuëng nyan ka geucab, han jeuet lé tajak saksa ureuëng lagée nyan. Tinggai tapéh hidayah kepada Allah. Ha, Teungku Nyak Bar Aceh. Ha, jadi alhamdulillah, u mandum geutanyoe nyoe punya hak nyang saban, muslim. Beutôi that nyan. Jroh ateueh dukungan ureuëng-ureuëng droe mandum, geutanyoe saling tameudoa beuseuhat, beuseuhat tuboh teuh mandum, bék na teujerat deungon hai hana tainginkan. Ha, Muhammad Hanafiah aktif, tanggal 15 Agustus na kheueh uroe musibah ateueh bansa Aceh, subhanallah. Nyan ka geunyatakan oleh ureuëng luwa nanggroe. Ha, teuntée nyan adalah evaluasi-evaluasi dari pemikiran-pemikiran dari aneuk bansa. Nyan hak aneuk bansa menyampaikan pendapat. Jadi memang nyan realita jih uroe nyang teujadi di Aceh. Jadi uroe nyoe MoU nyoe hana bermakna, hana kepentingan untuk kepentingan bansa Aceh, hana. Malah untuk menghancurkan ideologi perjuangan Aceh Merdeka oleh Peureute Malik CS dan Muzakir Manaf CS. Awaknyan digantoe GAM jeuet keu KPA, digantoe GAM jeuet keu partai. Nyan kheueh sebagai bukti nyata awaknyan adalah ka dikhianati pada perjuangan Wali. Musliadi, Murdan Ibra sedang menonton, kru seumangat Teungku Murdan dan rakan-rakan, saleuem peumulia lôn keu droeneuh, pat mantong droeneuh tinggai. Bék sampai dianggap ureuëng nyang berjuang, ureuëng nyang tinggai tok di dalam nanggroe, ureuëng di luwa nanggroe hana berjuang, ureuëng di luwa Aceh hana berjuang. Hai, meunyoe awak kah lahé dari thon 78 kah, ka teupeue. Dari 78 gohlom na beudé sikrek. Ha? Rakyat nyang berusaha untuk mita beudé. 80 gohlom na beudé, rakyat nyang kumpôi péng dari peubloe leumo, peubloe kaméng, peubloe lampôh untuk jak mita beudé. Akhé jih na beudé, Allah rida. Dan ureuëng-ureuëng nyang di luwa Aceh, Jakarta, di Bandung, di Medan, di pat mantong nyang seluruh Nusantara, peue mantong jih buet, peue nyoe buet nyoe, peue buet jih, mandum disumbang untuk bloe beudé. Hana beudé ka bloe dari péng ureuëng chik kah. Hai panglima-panglima nyang ka khianati perjuangan uroe nyoe. Jadi jameun rakyat ngon GAM bersatu, GAM membantu rakyat, melindungi rakyat, uroe nyoe awak KPA ka peuzalem rakyat, ka yue drop rakyat, ka yue peuhabéh rakyat. Nyoe uroe nyoe awak kah berbeda jiôh that, syedara-syedara lôn mandum. Nasir Gombak sedang menonton, Muhammad Salman, Merdeka, Libra, nyang aktif, nyang selalu menangkih untuk aneuk-aneuk pengkhianat. Maka ureuëng droe pun bék neuseurah bak lôn. Bék neuseurah bak lôn sidroe, hana mungken lôn sidroe beujeuet lôn lakukan segala-gala jih. Meunyoe geutanyoe maka jih lôn serukan geutanyoe beumeusaboh droe teuh. Harus na dua. Nyang saboh nyang ka jeuet keu pengkhianat nyang ka tamong di dalam MoU nyang cok mangat, nyang saboh geutanyoe adalah nyang mantong independen, rakyat independen, GAM independen, masyarakat independen, ulama nyoe tapisah. Nyoe teupaksa tapisah. Kon berarti geutanyoe tameupoh-poh. Awaknyan dinoe hana keukuatan, hana keukuasaan keutika geutanyoe hana tabi dukungan. Nyoe nyang lôn peugah sabe-sabe, nyoe beujeuet saboh peumahaman, acuan, peumikiran untuk neusambong mandum aneuk bansa. Kru seumangat, ureuëng luwa nanggroe, Denmark aktif, Kanada, Australia, teumpat lôn tinggai, aktif. Nyoe teungoh geupike untuk keupeuntengan bansa. Ha, dan mandum di Jerman, di Sweden, teumpat sentral ideologi perjuangan nyang geutinggai oleh Wali, ureuëng nyang ka dikhianati oleh si Malik, hanjeuet takheun jih Wali, tapeuhareuem babah-babah ureuëng kheun si Malik nyan Wali. Nyan neupahami oleh ureuëng droeneuh. Kru seumangat. Ha, jadi nyang hana jeuet lôn jaweueb nyan, neujaweueb lé ureuëng-ureuëng droeneuh laju. Muslim Amurdi, beutôi, kru seumangat. Meunyoe na neubaca statement-statement ureuëng nyang meusindir-sindir, pupep-pupep, dari geurakan tanyoe, nyan neujaweueb asai bék neulakée mupake. April, April. Ha, lanjutkan Teungku. Kamoe na sajan droeneuh. Subhanallah. Lôn teutap, lôn ingin na mandum geutanyoe meusaboh droe. Lôn beusajan ureuëng droe, droe beusajan ureuëng. Tapi nyang leubeh rayeuk geutanyoe nyang harôh tayaki, na Allah sajan geutanyoe. Wa qul ja'al haqqu. Nyan neumat. Baca jih uroe nyoe, mandum status bansa Aceh harôh baca Tiep uroe dalam menjalang 15 thon MoU, 16 thon MoU, harôh neubaca wa qul jaa. Harôh neubaca wa qul jaa beumeuhanco awak-awak nyang zalim nyan, beuhanco awak nyang ka pengkhianat, nyang ka khianat daripada perjuangan nyan, syedara-syedara lôn. Jroh, Teungku Mus, Putaki Aceh, Abdul Aziz, M Rafa, Azikman. Jadi, meunyoe hana lôn baca dari pernyataan droeneuh, lôn lakée meuáh. Kadang-kadang hana pantas lôn baca. Kadang-kadang memang lewat, hana lôn teupeue. Jadi, lôn bék sampai jeuet keu masalah nyan mantong. Nyoe nyang harôh cerdas tanyoe. Nyoe harôh saling menghargai tanyoe. Nyoe harôh saling memahami tanyoe. Nyang kureueng dari haba nyang lôn peugah nyoe, neutelepon. Kareuna nyoe hana lôn sipreuk ilée nomor telepon lôn, kareuna ka lôn gantoe nomor telepon. Jeuet neupeugot lewat Messenger, jeuet neupeugot dari inbox dan seterusnya untuk sementara watée. Akan na watée untuk lôn sipreuk lom lumbôi, uroe nyoe gohlom lôn sipreuk. Ha, bék sampai jeuet keu fitnah lom, bék sampai talo tanyoe aneuk cuak, aneuk pengkhianat. Nyoe dinoe nyan dôb ka dipuléh, nyan dôb ka dikecam aneuk-aneuk cuak mantong beurani jih. Kareuna dianggap na KPA, dianggap na bos jih KPA si Muzakir Manaf, dianggap jih na bos jih ketua KPA, ketua PA Muzakir Manaf, dianggap jih na ureuëng-ureuëng nyang sikeulileng jih nyang akan lindungi jih. Jak tanyong geutanyoe, soe na ureuëng likot geutanyoe? Hai, bék ka aba-aba konstitusi gob. Akan binasa droe kheueh. Bék ka aba-aba konstitusi gob. Nyoe ka kheun, ka kheun keu lôn tok. Bék ka aba-aba, bék ka kirém-kirém foto nyang na urosan ngon konstitusi gob. Eunteuk binasa droe, bék ka peugah uroe kamoe nyang peugah binasa kah. Nyan syedara-syedara lôn, nyan ban lôn bi naseuhat. Eunteuk dijaweueb cara laén lom. Nyan lheueh tapeugah meunoe, nyan meunyoe taseubut nan dibacut mantong, oh, ka heboh that. Kai peugah nyoe, kai peugah jih. Maka lôn hana lôn seubut nan. Maka lôn seubut mantong seucara umum, wahai bansa lôn, lintas barat. Nyang ka neupeugét-peugét video uroe nyoe, luar biasa neurespon. Saban tapeukong droe teuh mandum uroe nyoe nyang independen. Asai lôn kheun independen, ka lé fitnah, fitnah keunoe, fitnah keudeh. Hai, peujuangan GAM independen. Kon berarti independen nyan nama barô. Hai teungku-teungku meutuah. Ha, jadi bék jeuet keu fitnah nyan mantong até peugah. Arti jih tapeubeda nyang mantong dong timang independen, nyang ka tamong lam partai nyan hana lé independen, ka teurimong keumando pada Jakarta. Ka laén ideologi, ka laén pembahasan, ka laén tujuan, nyan makna independen. Bék difitnah meunoe, difitnah meudeh. Ha, nyan syedara, coki-coki. Jroh, Muhammad Hidayat. Jroh, u mandum ureuëng droe punya hak berbicara. U mandum ureuëng droe nyang independen nyoe punya hak untuk menyampaikan pendapat nyang saban keutika nyoe göt untuk meunurot droeneuh. Nyang penting, coba neuserukan, bék sampai talo lé ngon pengkhianat. Nyoe hana pakai pangkai. Ha? Hana pakai transportasi, tinggai neumika keureutah putéh. Ha? Nyan, tinggai neupeugét keureutah putéh eunteuk, nyan, neutempé, neupeugét meunurot ukoran binoe jeuet sibagai simbol nyang lagée lôn peugah. Neupeugét tiang, lhat, peue ikeue rumoh, peue pat mantong nyang kira-kira keutika memang nyan na meuganggu daripada keutertiban, geutanyoe akan tajaweueb. Kareuna nyoe adalah solusi, geutanyoe hana tameu'en keukerasan. Jadi nyoe mantong tabuktikan bahwa bansa Aceh mantong na. Nyang tapeugét adalah bendera putéh, nyan nyang wajéb. Nyang laén, poin-poin nyang laén, nyan hasil tadiskusi beusama lom. Ha, jadi nyoe keu lagée nyan Teungku Teungku. Jadi, Putaki Aceh. Ha, jadi nyoe adalah lôn akan seucara pribadi, lôn akan lôn lhat bendera putéh nyoe segera mungkin. Lôn akan lôn mita tiang, lôn lhat. Setiap lôn peugah haba, berarti bendera putéh akan lôn tempé inoe. Kareuna meunyoe bendera nyoe tajak geurak sinan di Aceh, pada saat awak nyoe mantong na keukuasaan, berarti hana mungkin teujadi. Kareuna dihambat, dihadang. Ha, yue drop deungon tu. Jadi keupeue teuma konyol? Oh, ureuëng droeneuh na cara, silakan. Lôn hana peurintah, lôn hana lôn yue. Pakon lôn peugah haba meunan? Kareuna lôn ka ék lôn kaji. Kareuna ka lheueh ék lôn teupeue bahwa apabila neusipreuk bendera bintang buleuen di bawah NKRI, berarti bendera nyoe jeuet keu bendera provinsi. Berarti meunyoe ka tapeugah bendera provinsi dipeuteun, disipak, ditot di gob laén, hana kuasa, hana ureuëng nyang bela. Jadi maka dasar nyan, hana peue, lôn hana lôn surukan untuk peuék bendera bak tanggal 15. Tapi keutika ureuëng droeneuh neucok sikap di luar keubijakan nyang lôn peugah nyoe, nyan lôn hana pat lôn larang, hana pat lôn yue. Kon lagée awak nyang peugah, "Kamoe tidak melarang. Kamoe tidak menyuruh, kamoe tidak perintah. Awaknyan nyang seuharôh jih, awak nyang daripada si Malik nyan nyang perintah, bék meularang, perintah. Kareuna ka 15 thon. Nyoe jak perintah haba tanyoe, watée tanyoe perintah idrop tanyoe, ikhém-khém awaknyan. Nyoe nyang teujadi, geutanyoe han tatem syedara-syedara lôn, han tatem konyol syedara-syedara lôn. Ka seb taudeb dari thon 78 dalam ideologi Aceh Merdeka. Ka tafokus nyoe kiban strategi, kiban siasat mandum ka tateupeue lam ulée tanyoe. Hana payah tajak teumuléh, mandum ka tateupeue. Jadi syedara-syedara lôn mandum, kru seumangat keudroe mandum. Jadi lôn lakée meuáh, keutika hana lôn jaweueb mandum tulésan droeneuh. Nyan lôn lakée meuáh, bék jeuet keu fitnah lom, bék jeuet keu peucah beulah lom. Tapi lôn ka lôn kru seumangat keudroe mandum. Lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, mandum geutanyoe tameusaboh droe tu dalam independen. Independen tameusaboh droe beubeda. Beda awak partai, beda awak KPA. Ingat, ilôn hantom lôn keucam GAM. Nyang lôn peugah gara-gara KPA, gara-gara dibubar GAM gantoe KPA, maka hanco nyoe peupeucah. Nyan nyang lôn peugah. Keutika ureuëng-ureuëng droe nyang na lam KPA, nyang deungoe beusimak beugét, bék dipeubelok haba ho laén. Ureuëng-ureuëng droe nyang ka sadar bahwa uroe nyoe barokon muprang gagah-gagah that ngon beudé rakyat, uroe nyoe droeneuh lam KPA nyan, nyan lagée ureuëng agam hana meunalée, ha? Hana lé keukuatan sapeue. Nyang na ipeumeu'áb droe mantong icok keuntungan awaknyan laén. Maka ureuëng droe keutika droe ka sadar beudôh peukong keukuatan independen nyoe untuk takontrol masalah Aceh. Kon masalah geutanyoe hana tadamé. Nyoe masalah geutanyoe uroe nyoe ka 16 thon, hana lagée dimeujanji, hana lagée cita-cita, maka uroe nyoe geutanyoe ka troh watée untuk tasampaikan peundapat bahwa MoU Helsinki nyan hana lé lam ulée ureuëng Aceh, hana preh-preh lé. Maka tapeugötlah beundera putéh. Nyan beumeuho, beundera putéh. Nyan barô watée ka teubiet beundera putéh, barô ihôi. Barô ihôi oleh nasional, pakon uroe nyoe Peureté Malik Mahmud nyoe ka bansa keuh, pakon hana ka peutrang peusoalan Aceh uroe nyoe ka meunoe, ka meunoe. Nyoe nyang peureulée tapeutegaskan. Ka lheueh takeuneuk peugöt aksi, hana troh, hana péng, hana cara, ipeusalah lé lôn. Ha, nyan watée ka hana cara ipeusalah lôn. Watée tapeugöt cara dihambat, dihadang. Nyan cara difitnah lôn, Teungku Bua. Lôn peugah, keuteupanggelan seucara pribadi lôn, hana peurintah ka lôn peugah. Lôn pakék deungon biaya droe, deungon cara lôn mita raseuki keudroe. Hana raseuki lôn, lôn mita ateueh lôn pulo nanggroe. Hana raseuki lôn, lôn mita ateueh lôn pulo MoU Helsinki. Nyoe lôn peugah. Sumpah, sumpah lôn ngon Al-Quran. Ha, bék hana paham. Nyoe Al-Quran ikeue lôn, lôn ureuëng Islam. Ha? Bék jeuet keu fitnah sabe-sabe. Nyoe beuneuteupeue oleh ureuëng droeneuh syedara-syedara lôn. Meunyoe ka